Ok, este día vamos a mostrar cómo mover los speakers de sonido del sistema de una casa. Al parecer es algo fácil de mover, pero requiere un poco de conocimiento para no terminar dañando más de lo que se debe. En sí no se debe dañar. En este momento vamos a mover los dos speakers de acá arriba del sistema de sonido ahorita están amarillos, necesitamos pintarlos de blanco. Entonces ahorita voy a mostrarles, vamos a necesitar la herramienta que vamos a necesitar acá. Ahí. Vamos a ocupar el taladro y vamos a ocupar este gancho. Primero lo que vamos a hacer es necesitamos quitar la parrilla con cuidado con este gancho, jalarla hacia abajo. Luego vamos a encontrar 4 tornillos de donde tienen unas patas internas que hacen que se detenga lo que es el speaker en el driver. Entonces vamos ahorita en este momento a mover la pieza. No sé si lo puedes acercar ahí. Lo primero que vamos a hacer es en uno de los hoyitos meter el gancho y jalarlo, y ahí ya nos da lo que es la parrilla esta, el cobertor este. Lo movemos algo con cuidado. Ok, ya una vez quitamos esta pieza, llegamos a donde están los tornillos. Ya los tornillos hay que quitarlos con cuidado, no hay que darle hasta el tope porque hay unas piezas internas que si se le da mucho al tornillo se pueden quebrar. Entonces hay que darle hasta un paso. Ahí se siente hasta donde debemos de darle. Okay. Ahí estamos. Ahí ya quité los 4 y la dejamos caer con cuidado. Si por algún motivo no sale, hay que ver cuál pata está trabada y nomás es de irla girando. Ahí ya me dio las 4. Ok. Ya una vez que la hayamos quitado, podemos marcar cuál es el negro, por si al caso es diferente color lo que están usando de cableado. Aquí tengo el negro y tengo el verde conectado al negro. Voy a pintar el verde del negro para la hora de ponerla a regreso no confundirme. Y así identifico a dónde va el cable. Son 2 cables para las bocinas. Y para desconectar el cable ese, nomás se presiona, no sé si se alcanza a ver, ¿sí? ¿Sí se alcanza a ver ahí? Nomás vamos a presionar hacia abajo y ya se liberan los cables. Estos cables pues no tienen electricidad de igual manera. Y ya que tenemos, tiene polvo vamos a tratar de sacudirla afuera. Entonces los hemos quitado para pintarlos. Ven acá tantito. Voy a sacudir el polvo de acá. Así de como podemos ver, ahí tiene polvo. Solo vamos a tirar la tapa mientras. Y está amarilla, entonces las quieren que queden blancas. Las vamos a tapear bien y las vamos a pintar. Pero el video más que todo era cómo quitarlas. Entonces estas son las patas que laquean. Acá como vemos, esta sube y baja. Entonces queda prensado con el drywall y eso las hace que queden bien sujetas. Acá los estos que les decía, para liberar los cables, pues es como cualquier cosa de sonido, que nomás se presiona hacia abajo y ya libera el cable. Ahí, está fácil. Bueno, espero que les sirva este video de cómo remover los speakers, las bocinas de sonido de una casa cuando están instaladas en los cielos o en las paredes. Es muy fácil, pero si no se sabe, se puede llegar a tener complicaciones y a afectar la unidad o dañar el drywall, porque yo antes no sabía cómo removerlas y pues estaba tratando de jalarlas a ver cómo se soltaba y eso. Y es algo sencillo, donde como les dije al principio, nomás lo que necesitamos es este gancho para agarrar el screen y jalarlo hacia abajo. Ya luego ya descubrimos dónde están los tornillos, los aflojamos ya sea con un taladro o ya sea con un desarmador. Bueno, pues siempre recordarles que se suscriban al canal si no lo han hecho.
activen la campana de notificaciones, le den like y compartan para que más personas también aprendan el conocimiento que estamos compartiendo acá en mi canal. Y pues cosas sencillas así, a veces muchas personas no saben cómo mover la bocina y es algo fácil. Espero que a más de una persona le sea de ayuda cómo remover estas bocinas de sonido de las casas, ¿verdad? Bueno, hasta la próxima.